sa inyo. Ang gagawin natin ay mag-tutorial tayo ng intro. Ito. Kaya ito. So, ayan. Simple lang yan. Panoorin mo to hanggang dulo para malaman mo kung paano mag-edit. Let's start! So yan, punta tayo sa Google and search Pansoy. Pansoy. Yan, pindutin mo na. And punta kayo hanggang baba. Hanggang dulo. Yan, baba pa, baba. Yan, baba. Ayun na, yung pinakababa, pindutin nyo lang yun. And search Blue Red Intro Template. Yan, Blue Red Intro Template. Yan. Ayun, pindutin nyo na yan. And open in Clip My Maker. Pindutin nyo yan. Yan, loading. Hintay lang. Pindutin nyo yan. Yung parang box. And yung parang text na may ibahin niyo yun. Lagay niyo yung pangalan, kung anong gusto niyo yung pangalan na ilagay. Pindutin niyo yun pag okay na. Ganun rin doon sa isa. Yan. Ganun rin doon sa isa yan. Papalitan mo rin siya ng pangalan. Pag yun, papalitan mo ng pangalan. Yan. And ayun rin yung name. Palitan mo rin siya ng pangalan. Kunyari, gaming. Kasi ayun yung nasa baba. Kunyari, Justin Gaming. Kasi Justin yung una ko nilagay dun sa iyo eh. Yan, tinan nyo lang hanggang dulo. Keep watching. Yan, pindutin nyo yung download. And wait kayo for 3 minutes yata yan, minsan 5, minsan 7 minutes. Yan. Hintay lang kayo. Yan. Yan, malapit na. At yan. Pindutin yung download your yan. Pindot nyo yung download. And pindot nyo yung download. Bago yan, nakikita nyo na sa gallery. Sana mag-gets nyo. Ayun na siya. Zombie Apocalypse. Diba? Easy lang. Click on Zombie Apocalypse. Sana nakatulong. Bye! Please subscribe and hit the notification bell. Click on Zombie Apocalypse.